Salapah dari Betawi di titik Mangkori Sapuh. Tagak kami menyusun jari di rumit duduk bersimpuh. Disusun jari na 10 ditakwakan kepalunan 1, maaf dimintakan banyak. Tipak di kami alih datang nan seguguy pai sa bondong pulang dari grup rong yang Sanggar Pusaka Wana Nagari Wokuniang Kecamatan Pasaman di bawah binaan Dinas Pariwisata Kabupaten Pasaman Barat. Kok ndak di buku nan tasisya, kok ndak di garih nan tapahe, rila jemaaf kami minta. Dan tanpa nuat cepat melanjong sukatan anak Minangkabau, jo salam sambah dianjuang uku jo jangko kota lampau. Baiklah sana saudara, indak gunu di randang kacang, elok dipilih cie-cie, kapasa saja dijualkan. Indak gunu di rantang panjang, elok dipunta anak nyosingke, jorong yang saja kami sampaikan. Kehulan mamai ilai jika kami coba batari pilihan sana ilahe diko jatuh hustagalaan diko jatuh hustagalaan sanai.